Cabin crew, armed flights. Airbus A350 นำท่านโดยสารมาทางเป็นสิงคโปร์ครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. This is your captain speaking.
It's my pleasure to welcome you aboard Airbus A350 bound for Singapore. Our flight time to Changi International Airport today will be 1 hour and 50 minutes. Boarding completed. Cabin crew radiation. Cabin crew MOISTURIZER arm.สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารการบินไทยและสตาร์ไลน์ทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านสู่บริการเรื่องหลวงเที่ยวบินที่ T409 จากท่าเรือสิงคโปร์ Good afternoon, ladies and gentlemen. Thai Airways International and Star Alliance. We would like to welcome you aboard our Royal Orchid Service by TT409, Airport Singapore. Cabin crew prepare for takeoff.